Mengerjakannya. Apa sih? Я буду много заявлений, что надо включать. Я ўсё ўключана. Во імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарб ласк невычарпальны. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая панад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці, як для душы, так і для цела. Асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоў мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмерна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душу ў чысцы церпячыя і заканаючых. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраны на гэтым набажэнстве. Таксама далучаем просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня моліцца за нашых ксяндзоў Яна, Аляксандра, Генадзія, за стройку, за нас прысутнічаючых, за нашых дзяцей, унукаў, дзённіка святой сястры Фаўстыны. О, усемагутны, заўжды міласэрны Божа, літасць Твая навек невычарпальная, хоць міласэрнасць мая вялікая, як мора, я цалкам давяраю міласэрнасці Пана. О, спрадвечная Тройца і заўсёды ласкавы Божа, літасць Твая бясконцая. Таму я веру ў міласэрнасці Бога і адчуваю Цябе, Пана, хоць мне аддзяляе заслугу. Няхай усемагутнасць, міласэрнасць Тваёй, о Пане, ва ўсім свеце будзе праслаўлена. Няхай ніколі не спыніцца яго шанаванне. Абвяшчай, душа мая, Божую міласэрнасць натхнённа. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос памерлых, зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Бога Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць, наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Душу і Цела, і Кроў, і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О, кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Даруем Табе. О, кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О, кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Молись за нас. Святы Айцец Піо, Молись за нас. Святая Маць Тэрэза з Калькуты, Молись за нас. Благаслаўлёны Ежы Папялушка, Молись за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Молись за нас. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне, Адкупіцель свету, Божа, змілуйся над намі, Духу Святы, Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі, Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, устварэнне духаў нябесных, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас незмяротным жыццём, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця, граху, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамэнтаў, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ў сакрамэнце хросту і пакаяння, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ў сакрамэнце алтара і святарства, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, што абярэжвае нас ласкамі, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душаў чысцовых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых, давяраем Табе, Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў, давяраем Табе, Баранку Божаму, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, даруй нам, Пане, Баранку Божы, які міласэрна ахвяруе сябе за нас падчас кожнай святой імшы, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы, Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы міласці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Нехай будзе пахвалён Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалён Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалён Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса.